Изеннер ам, кем мині кӧрче алай кӧрер, ютубха пасчам. Че ӧксіткен кізілер асхынах ютуб каналын, аннаңар сағам мині кізі кӧрбинчетсе, че сағынчам. Пу кӧрігні мин анаң социальный сетьтерзер алай орыс, тадарлап чоохтаза, халых чон сайттарына сылтағ чолларын пирем, ссылка пирем. Кемдір ол поэт? Пӱӱнгі тема. Иди ады полды минің, піди чол пара, мындаң наңмырах. Чапчы, я, кӧріңер. И мин мында парим наңмыр пӱргінҷегін холға тудым ал. Наңмыр пӱргінҷегі, ол зонтик тадарлап чоохтаза. Я. Аннаңар сірер мында кӧрчезер, хайдағ-да хара хырлығ тадар ибіне тӧӧй пірігізектер, я, кӧрчезер бе? Тӱннің ортызын, я, че. Поэттеңер чоохтас кӧрерге. Кемдір ол паза нимедір ол? Аның статузы. Мин мында алынҷа кізінеңер чоохтабаспын, кӧрімге алза, Пушкиннеңер, алай Баиновтаңар, алай Алишер Наваидаңар, алай пасхалардаңар, я. Че поэттің статузы. Алай Данте тіп, Шекспир, я, Либо. Ниме. Андағ оңдайлар. Андағ оңдайлығ кізілердеңер. Ноға мин чоохтапчам пу поэттеңер, мин дее кӱстен кӧрчем медиароман хакас тілліг. Алай хакас тілінең медиароман пазарға, я, и ол медиароманда минің сюжет парча. Поэттеңер. Ол позын піліп алар ӱчӱн, кемдір ол, нимедір ол, чоннаң хада, хыйға улустаң хада, ол сурығластар апарча. Марығласча. Марығласча, айтысча, тіпче. Пурнада айтысча, хайҷыдаң хада хыйға поларзар. Анаң кӧгҷідең хада хыйға поларзар. Анаң пар Леонардо да Винчині хада одырып чоохтасчалар. Анаң Чингисханнаң хада сарысчалар олар анда, чоох алысчалар. Анаң Ванганаң хада, хам оңдайлығ кізідең хада. Анаң поэт парча Худайзар. Анаң Худай соонаң хайдар айланар, сағынчалар поэт кемзер пар паза чоохтазарға. Орта ол килче пазох нандыра, хайҷызар алдыра. Анаң хайҷының илбегін анда ол сизінмепче. Прай пу улусты ибірген соонда. Анда даа пілбелче, кемдір ол, нимедір ол поэт. Че мин ам чоохтап пирерге сағынчам позымның амғы пілінізімні, сын пу чуртастағы пілініс. Хайди мин сағынчам, нимедір ол поэт, кемдір ол поэт, кемге кирек ол. Піди сағынза, я, чуртас килзе. Кізі чуртир кибеліс чох, чуртапча кибеліс чох. Кибеліс кізее тың на кирек чоғыл. Уламох пӱӱнгі туста, ам ал палалар хакастарны. Піди сурапса, хайы пірее поэттің кибелістерін чоохтап пиріңер. Иди тізе, сірер тілем хакас кибелістерін ӱгренген кізілерні таппассар. Ноға? А ол кізіге кирек чоғыл. Мин мыны хомзынып чоохтанминчам и хуптанып чоохтанминчам. Мин чоохтапчам кізідеңер. Нимедір ол кізі? Кізі прайларына ол кирек чоғыл. Че андағ даа полза, прайларына кӧбізіне дее кирек чох полза, поэт сис тіп хайдағ-да оңнағларды, хайдағ-да киректерні, я, пасхалар аны, мин пілезім, сизінминчелер, хайығ салбинчалар. Я. А хайығ салбинчалар, ноға? Чуртас кирексіністер, кізее киліскен чуртас кирексіністер уғаа кӧп. Кӧзідімге алза, кізее, ну, ниме дее кирек, азыранарға, я. Кізі азыранмаза, пілдістіг, ну, мында чоохтаҷа даа кирек чоғыл аны, я. А азыранарға итсе, ниме кирек? Орта ахча кирек, я. Кізее тоғынарға кирек, пір сӧснең чоохтаза. Ол чуртас кирексіністері, анаң паланы азырирға кирек, я. Ол пазох чуртас кирексіністері, ол закон андағ. Анаң ус полбассың. Хынчазың ма, хынминчазың ма, пу чирде ӱренде, я, азыранарға кирек, чурталынарға кирек, пӱргінҷектердең чабынарға кирек пу наңмырдаң, я. Ол прай кирексіс нимелер. А кибеліс иди кирек чоғыл. Кізі кибеліс чох чоохтаан, ну и хайтпас. Пушкинні пілбезең, да и хайтпас, да и Алишер Навайны пілбезең, хайтпас, я. Ну и Сибдей Томны паза чыхтанчатхан Навайны пілбезең, тоже хайтпас ол. Кізі анаң ӧл парбас. Я, искусствоны пілбезе, кізі ӧл парбинча. Че, нимедір ол кізі? Кізі ол аң. Вот ам, мынаңар чоохтаза. Хаҷан мин иди тіпчем, кізі аң. Піреелері тирлер, хайди, иди, Сибдей, син ниме чоохтапчазың? Кізі аң нимес, ол кізі. Чох, кізі ол аң. Иң пурнада аң чох. Аны піліп алар ӱчӱн мындағ илбек сағыс кирек чоғыл. Кӧзідімнер хайдағ. Кізі азыранча, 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 хурсағы пар ба, пар. Аңнар азыранча, азыранча, хурсахтары пар ба, пар. Піс аңзыбыс. Піс хан чіпчебіс. Тірі хан. Я. Пірезі тірі хан чіпче, пірезі аны пузырча. Піс пасха аңнарны чіпчебіс. Ну и піс позыбысты даа чіпчебіс. Каннибализм теен ниме. Ну, ва, чарабас, я. Кізі кізіні чібізерге кирек. Мында тоғынарға ниме чоғыл, пу закон хоостыра, природа хоостыра чізе. Чіпчезің даа хайтпас. Мораль, ну, мораль, конечно, хомай, я. Но хаҷан кізі ӱзек чітсе, кізі кізіні чібізер. Кізі аң. Ікінҷізі, социальная общность теен нимелер. Кізі аңнар чіли, орыстап чоохтаза, хынығ сӧс ол, кучковаться полча. Я, ноға кізі кізіні тілепче и ӱрлерге чыылча. Кізілер ӱр оңдайынаң чуртапчалар. Аңнар идӧк ӱр оңдайынаң чуртапчатхан аңнар, орыстап чоохтаза, выживаемость, я, оларның хайға артых чалғызаан чуртапчатхан аңнарның. Ну, кӧрімге алза, пӱӱрлерді алып алар, я. Парлар одинокий волк тіпчелер, я, чалғызаан чуртапчатхан пӱӱр. Паза ӱрнең чуртапчатхан пӱӱрлер, я. Пілдістіг, ӱрнең чуртапчатхан аң пӱӱрлер, я. Чалғыс пӱӱрнең чуртапчатхан хыринда аның хайға чуртаҷаң оңдайлары хайға пӧзік. Идӧк кӧбізі ӱрліг аңнар. Кізі дее ол ӱрліг ниме. Ағаа чыылызарға кирек. Че кізі хайди чыылча? Пурнада ол сӧбіре. Аны пастағы ӱр, прайд, я. Сӧбіре ол пастағы ӱрі аның. Анаң ол род, чағын туғаннары. Ол ікінҷі син уже, я. Чағын туғаннарынаң хада пірге полыбысса, уже кізінің кӱзі хайға алғым. Алай ба пір сӧбіре, я, алай ба род, нинҷе-нинҷе сӧбіре. Пірге тудынчалар сӧбірені, родтың кӱзі хайға алғым сӧбірені хыринда. И пілдістіг, родтың чуртаҷа, алғым не чуртаҷа, анаң андар перспективалары улуғ. Сӧбірені хыринда. Чалғыс сӧбіре пірезі кииннең кір парды, всё, сӧбіре чоғыл. А родтың пір сӧбіре, ікі сӧбіре кииннең пол парза, род халча. Анаң родтар пірікселер чонға. Ну, ам піс хакастарбыс, я. Пілдістіг, піс таңмалапчабыс постарыбыс. Піс хакас тілінең чоохтасчабыс, значит, піс пір ӱрліг поларға кирекпіс. Орыстар олар пасха тілліглер, я, олар пасха ӱр, я. Пасха тілліг ӱр. Анаң піс пӧлчебіс нацияларға, итчебіс. Ол ӱрліг ниме. Анаң піс пірікчебіс киртініс хоостыра, религия тіпчелер, я. Ол иң кізілернің алза, иң пӧзік син. Аймах пасха, я, тілліг чоннар, культурлығ чоннар пірікчелер киртініс хоостыра. Тіллер пасха, я, пілістері пасха, че киртініс пір. Ол ӱрліг ниме. Чир ӱстӱнде иң кӧп ӱрліг киртіністер. Піс пілчебіс, олар ӱс, я. Ислам, кірес киртінізі паза Будда. Ол иң килкім ӱрлер, пу ӱс ӱр тіпчебіс, я. Пірігізіп, чоннар пірігіселер. Ноға? Олар харбасчалар, удур-тӧдір, кем кемні чібізер, пу территорияларын пылазып аларлар, я. Ресурстарын пыласчалар, кізілер удур-тӧдір чисчелер. И пілдістіг, киртіністер олар харбасчалар, и нарсчалар удур-тӧдір, чысчалар. Пӱӱнгі туста кізі аң. Пілдістіг, аңнар, пу ікі азахтығ аңнар, двуногие млекопитающие, мин аны орыстап тіпчем. Олар пірік полғаннар хазналарға, и хазналар хоостыра, ну, пу хазналар теені кӧбізі олар сӧстенчелер ӱр хоостыра алза, аң кирексіністері хоостыра алза, олар пірік парчалар кӧбізі тіл хоостыра, нация хоостыра тіпчелер, я, народы. Я. Ну, пілдістіг, пасха ӱрліг чон килзе, олар хынминчалар. Ол кізінің биологиязы. Мында хаҷан чон хынминча, алай пу дружба народов тіпче чізе, пілдістіг, ол декларация парча, я, сынында кізі аң синінең сыхпаан и хынминчалар. Пасха килген, пасха ӱрліг, пасха тӱктіг чонға тадарлап чоохтаза, я. Кізі хынминча, ол природа, природа иди салған, салып парған. Кізі чоохтапча аң синінҷе. Ам кізі, пӱӱнгі туста кізі позына харап чазапча. Так, мин образование ал полдым, пӧзік пілістіг, университет, аспирантура, докторантуралар, я. Ниме кирек ол? А ол пазох аңның сині, кізі позының тӧлін ӧскір полар ӱчӱн, позының тӧлін, позының сӧбірезін, я, иң пурнада чағыннарын, позының ханын андары, ол адалча выживаемость. Анаң андары тилідер ӱчӱн, я, кізі, вот кізі ӱгренче піліске. Но ниме идерге? Пазох ахча тоғынарға, я, пазох постың ӱрін анаң андары ӧскірерге, че кізі аны итче культура теен. Парзын. Пілбинчем, мында хайди тохтап тур пу звонок. Ну, пір сӧснең, я. Кізі чыылча ӱрлерге, ам чыылча, я. И оларны итче культура таңмалар пастыра. Хаҷан кізі тіпче культура, вот, я, культурадаңар чоохтасча, мында кізі чоохтасча кізі синінеңер. Уже аңнар синінеңер нимес, а кізі синінеңер. Мында хайдағ-да идеялар парча, ну, кӧрім, ялзы, красота спасёт мир, я. Аңнар, ікі азахтығ аңнар, вот піс, я, чоохтасчабыс. А хайди піс удур-тӧдір чиислеҷепс, а чииспин чуртаҷаң оңдай пар ба? Кізі ол аң на нимес, ол кізінің хайдағ-да артых сағызы пар, кізі культуралығ ниме, я, сӧстіг ниме, хайдағ-да оңнағлар поларға кирек, я, правилалар, хайдағ-да мораль поларға кирек, я. Анаң ары кемнер чоохтанчалар? Искусствонаң айғасчатхан кізілер кӧбізі. Амды кізідеңер пазох хати. Че, нименең пасхалалча кізі аңнардаң, аң хылинаң, я? Анаң пасхалалча пір ле ниме. Ну, мин пудур чоохтадым культура теен ниме, я. Кӧбізі аны сизінче. Че ӧӧн таңмазы кізінің ол сӧс. Кізі сӧс салтаанда ла аңнардаң пасха. Паза кізінің пасхалалҷаң нимезі чоғыл. Мин пая чоохтаам, кізі тоғысха чӧрче тӧлін ӧскірер ӱчӱн. Тоғынча палаларын ӧскірер ӱчӱн, я. Ол выживаемость адалча, ағаа чуртирға кирек, кізі аның ӱчӱн тоғынча. Пірелер тирлер, вот мин культура ӱчӱн тоғынчам, ну, андағлар асхынах, уғаа асхынахтар. Я, кӧбізі тоғынчалар чал ахчазы ӱчӱн. Мында хахастығ ниме чоғыл, пу аң сині. Пӧзік синніг докторлар ползын, ол аң сині. Анда пірее докторлар чарыспастар, алай чарызарлар, пілбинчем, ну, мин позымның кӧзітерім чоохтапчам. Кӧзітерімнең нимес, ол андағ сын, сынап андағ. Ол природада иди салып тур. Мин аны чоохтапчам. Чайааннаң, я, иди андағ оңдай. Ам кізі сӧстіг аң, сӧс оңдайын пілчеткен аң, сизінчеткен ікі азахтығ, я, сӱт эмчеткен аң, сизінче, аха, кізі сӧстіг ниме. Че нимедір ол сӧс, сӧстің оңдайы хайдағ. Пазох тиңнестірерге аңнардаң піске килче, я, ам аңнарны алза. Аңнар, олар ибіркі пілісті, алай ибіркіде полчатхан нимені, я, сигналлардаң ниме итчелер. Ну, кӧрімге алза. Оларның сигналлары кӧп нимес. Ноға кӧп нимес? А оларға читче чуртирға, кӧрімге алза, я, олар ырымчалар. Я. Ну, аң чіли. Ноға, хаҷан пасха аң килчетсе, а олар хынминчалар, алай кӧрчелер, я, аны сӱрібізерге кирек, алай аны чібізерге кирек, алай аны ӧдірібізерге кирек, алай хайди-да, я, олар ырымчалар, прайлар ырымчалар, я. Всё, чит парча, тігі аң пілче, аха, мында ырымчалар, всё, мағаа сигнал, мының парарға кирек, тизерге, я. Пір саңай прай пӱӱрлер че ырымчалар, я. Чалғыс пӱӱр тизе халар. Кізі дее идӧк, может, ырымза, я. Ахтығ чоны. Всё, пасхалары чізе халдылар. 100 кізі идеріміс, а пір кізі, я, хайди ол чізе халар кізі. Пілдістіг, я. А сӧс нимедір ол? Аңнарның сӧстері чоғыл. Оларның сигнал пар, а сӧзі чоғыл. Сӧстің таңмазы ол кӧрбес нимені, харахха кӧрінменчеткен нимені сӧс хоостыра чоохтаза, кізі пілбелче. Нимедеңер чоох парча. Кізі пілбелче, нимедеңер чоох парча. Ол сӧстің астында аңнарның андағ сигналы чоғыл. Олар ырынза, аңнар чоохтап полбинчалар. Мында килді арслан, пӱӱр килді, алай ба ещё хайдағ-да ниме чи. Олар ырынчалар, всё, мында кем-де килген, всё, олар ырынды теп. Харахха кӧрінзе, ол аң чізе. Олар анда даа кӧр поларлар. Аннаңар, а ырынғанда оларның сигнал чоғыл. Вот килді сарығ тӱктіг анда алай. Мындағ матлымы, мындағ тырғах, чуун тырғахтығ хайдағ-да аң, алай ікі азахтығ аң килді, мылтыхтығ, я. Олар аны чоохтап полбастар. Оларның андағ сигналлар чоғыл. А кізі чоохтап, аха. Сӧс хоостыра пасхазын чоохтап пир. Мында чё-то пу хайди-да пасха оңдайлығ кізілер килділер, я. Ол кізілер ещё чоғыллар, олар кӧрминчелер, олар килер. Аттығ килчелер, ох чалығ, прайзы анда 100 000 кізі пісті ӧдірерге килчелер. Всё, кізі піліп алды. Аха, чизерге кирек. Ол сӧстең не пілбелче аны. Ағаа кӧрерге кирек чох, ол 100 000 кізіні, я. Ол пілбелче нинҷе ол. Ол пілбелче сӧс хоостыра ла. Мында кізінің, конечно, ол чалғыс, орыстап чоохтаза, преимущество ол сӧс. И кізі сӧснең тузаланча чуртас тооза. Сӧснең тузаланчалар кізілер нимеге? Пазох, позының тӧлін ӧскірерге, пасха аңнардаң, кізілердең артых кип полыбызарға. Я. Ну, и, ну, бизнес, а дальше. И анаң андар, я. А поэттер? Поэттер. А ниме поэттер тее айғасчалар? Олар бизнес пӱдірбинчелер. Ну, ахчаға постарының чуртастарын олар иди салбинчалар. Олар сӧске сатчалар. Ноға поэттер чуртастарын сатчалар сӧске? Ам пілдістіг, я. Олар, поэттер, чуртастарын сатчалар кізінің, кізі Аннаңар олар пасчалар кибелістер. Олар ырынминчалар, олар сӧснең чоохтапчалар. Я вас любил, любовь ещё, быть может, я. Олар кізінің хылиин, эмоциязын чоохтапчалар мындағ сағыстаң. Кізі, конечно, ол аң. Кізі, конечно, ол чабал ниме, кізіде чабал ниме чоғыл. Че кізінің артых сари пар ох. Артых сарин кӧзітчелер поэттер. Олардаң артых кізінің артых сарин пірдеезі кӧзіт полбас хаҷан даа. Ну, кӧзідімге алза, ам спортсменнер, я. Олимпийский чемпионнар, прайлары же кӱстіглер. Но ол аңнарның сині, ол аң оңдайының, аң хылииның кӧзітчеткен кізінің, орыстап чоохтаза, способностьтар, я. Кем иң кӱстіг кӱресчі, я. Ну, кӱрес аймағы толдыра. Кем иң кӱстіг анда ох чаанаң атчатханда, я. Кем иң кӱстіг чӱгӱрчі, кем табырах чӱгӱрчі, я. Ол прай спорт адалча, ол кізінің идінің оңдайлары. Ол кізінің, конечно, мында кізі хаҷан ағаа салынча, ол позының сағызын салча, мында интеллект. Мин пілчем, что спортсменнернің интеллект чоғыл. Чох, анаң нимес, кирек иди парбинча, чох, иди парбинча. Че кізінің иң артых оңдайы, мин пазох чоохтаам, ол сӧс. А сӧстең иң артых тее тузаланчалар поэттер. Спортсменнер нимес, хоосчылар нимес, музыканттар нимес, кинорежиссёрлар нимес. Мында пазох хайдағ нимелер минің. Вот я, пу сӧснең иң артых тузаланчатхан улус, ол сӧснең тоғысчатхан кізілер, поэттер, писательлер, я. Че поэттердеңер, мин чоохтапчам поэттердеңер. Ноға поэт иң кӧдірі? Улуғ пу прозанаң пасчатхан кізілерді алза, я, драматургиянаң айғасчатхан кізілер, журналисттер пістің кӧп, я. Сӧс тоғынҷылар кӧп, сӧснең айғасчатхан кізілер кӧп. Ноға поэттер? Поэттер айғасчалар тілнің иң пӧзік оңдайы, ол кибеліс. Кізі чуртаста кибеліс тіп чоохтанминча. Кибеліс тіп чоохтанчатхан кізіні кӧр салзар, сірер тирзер, чё-то пу хайдағ-да мындағ аламдыр кізі таң. Ну, андағ сағыс чӧріпче. А ӱнетін кибелісті пазып, аны чарлап, кинделер сығарчатса, кізі чоохтапча, кӧріңер, кізінің хайдағ оңдайы пар. Кізі ибіркі нимені сіліг оңдайнаң Чарых оңдайнаң, толдыра оңдайнаң, артых сағыс оңдайнаң ит полҷаң, ит полчабыр, я. А кізіні кӧп нимелер итче. Чайааннар, я. Ну, кем хайда тӧреен. Улуғ арығлар, чазылар, тағлар, я, кем пу Хакасияда тӧреен полза, тӧзін кирді. Кем городта тӧреен полза, ол городтың хайдағ-да оңдайларын, артых тее оңдайларын, я, чоохтап, хайди-да аны сіліглир, сіліглир хайдағ-да, хайди дее. Ол чоохтир кізінің артых оңдайынаңар, кӱстенер аны идерге сӧс хоостыра. Я. Мына кемдір ол поэт сын оңдайынаң. И пілдістіг, сӧснең, ол кізінің артых оңдайынаң айғасчатхан кізі, ол хаҷан даа хомсынча, чӱрексіпче, тіпче, ястыра, хайди піс кізілер, вот, ам даа аңыс иңнең ам даа сыххалапчабыс, я. Хайди піс ам даа чир ӱстӱнде чааласчабыс, хайди піс ам даа чир ӱстӱнде ӱдірісчебіс, я. Ол изі чох нимелерді поэт чӱреенең тоғыр піди, хайди тигі, хыринча парчатханҷа, ол позы ағаа теелче, піреелері чааға парчалар, Байрон кӧрімге алза, я. Позы хайдар-да парча, ол кізінің артых оңдайын сығарып алар ӱчӱн, аннаңар чоохтапча. Пушкин позы чааласпаан, Лермонтов парча пазох ол нимелерні, кізінің хылиин сыныхтап, я. Кӧрче, вот кізі чалғыс нимеліг оңдайлығ. Поэттің ол «Белеет парус одинокий», аның символы, я. Вот анда килген кізілер, олар хомсынчалар кізінің аң оңдайына, аңыс иңніндегі оңдайына. Оларның хайдағ-да артых піліс пол парча, піліс, мин пазох чоохтапчам. Олар сизінчелер, кізінің артых тее, артых оңдайы хайдағ-да хан тигірде поларға кирек. Я, хайдағ-да наа оңдайлығ кізі поларға кирек. Аны чоохтаан Фридрих Ницше позының тоғызында «Так говорил Заратустра, ол богочеловек», сағысты кӧрген килген. Ол сағынған: кізі сыбыра ла аң синінде халбас. Кізі хаҷан полза кӧдіріл поларға кирек хайдағ-да пасха синге. Ӱдіріспес синге, хайдағ-да мындағ, я. Чалых оңдайлығ синге. Пістің тадарларның пірезі аны тіпчелер духовная цивилизация, аны чоохтанча Слава Кученов. Ол тіпче, пурунда хаҷан полза килер ол духовная цивилизация. Ол аны ит парча хай кӧглері хоостыра, алыптығ нымахтар салып, ол чоохтапча піди. Я, кізі ол хайдағ-да ол андағ-мындағ нимес че, кізінің алып оңдайы пар. Кізінің артых тее хылығы пар, чалахай оңдайлығ хылых. Чабал дегенде Бенджамин, я. Пістің Слава Кученов ол идеяны чоохтапча, аны кӧр поларға чарир, аның скульптураларында паза позының чуртас оңдайынҷа тутчатхан идеологиязынҷа, ол аны прай кӧзітче. Ол аны чоохтабинча мин чіли. Мин дее чоохтапчам, анализ итчем, я. А Слава аны чоохтабинча, ол аны итче. Баинов Моисей Романович анох иткен улуғ ниме, улуғ сағыстар или хығыр кӧріңер аны кибелістіг романын. Сірер анда хығыр поларзар, піл поларзар. Таң Солбаннаң даа тоғазығ адалча. Ол анда пасча хыныстаңар. Хыныс ол кізінің иң артых кізі оңдайы. Хыныстаң артых оңдай кізіде чоғыл. Піди чайааннаң кирген кізі. Ну, хылых чіли, аң чіли, я. Кізі хынысха салғанза, ол чалахай оңдай, сын хыныс, конечно, я. Мин сын хыныстаңар чоохтапчам. Піди хынаҷыхтанчатхан нимелердең нимес. Хыныста даа фейктер толдыра. А мин чоохтапчам чын, сын хыныстаңар. Вот хайди-да иди. Мин ам пу наңмырлығ кӱнде чит полдым тоғысха. Я, и кӧмес-кӧмес чоохтандым. Поэзия кирегінеңер, кемдір ол поэт, нимедір ол поэт. Аннаңар хаҷан поэт кізінең хада тоғазығ, чоохтазығ, тоғыстарын хығырарға оңдай полза, сыбыра сағыныңар. Я, пу кізі аң осхас, аң оңдайлығ кізі, олар чоохтаза, пірдеезін пасха ниместер, я. Че олар кӱстенчелер сӧс оңдайын, сіліг оңдайын, кізінің оңдайын хайди-да артых тее алып, я, аны сіліглеп кӧрерге. Вот хайди-да иди. Мин ам полчам позым чоғымны, да, мин тоғызым. О, Щетинкин орамы. Наңмыр чаапча мында. Мында. Че мин чоохтанчам хакас тілінең, я. Ох, тыртчалар мында. Кізілер машинанаң. Че. Ох, минің арғыстарым. Минің коллегаларым тоғысха парчалар. Че, сірернең хада полған Сибдей Том.